L'errance m'a paru durer des siècles. J'ai abandonné derrière moi les repères des années, des heures, des minutes. J'ai retiré un à un tous les masques. Au fil du périple, ce n'est pas le même temps qui se déroule. C'est un corps qu'on sent près de soi, que l'on caresse du bout des doigts. Le mouvement devient somnambule. Que faire d'autre sur cette étendue salée qui porte toujours notre propre poussière? Oui. Que faire d'autre? Les titans ont consacré leurs univers de leurs doutes. Eux, qui trimballèrent des siècles entiers de lourd granit pour les ériger comme des squelettes de dragons. Ils ont peiné comme nous jusqu'à devenir une procession lente, absurde, faite du désir d'être simplement. Et ils ont mal fini, comme nous. Oui, que faire d'autre? La tête en feu, ballottée par les vagues, fouetté par le vent froid, je suis devenu ma propre solitude. Et comme j'ai la solitude grandiose, j'ai pactisé avec les pierres. J'ai accepté la fin du voyage. Maintenant, je suis fatigué de tout ce cirque. Je rêve d'un bon lit, d'un bain chaud, d'une nourriture solide. Je rêve d'oubli. D'être celui dont la mémoire s'efface et qui ne sait même plus son nom. J'entends la mer. Et ne reconnais pas le sable blond de ma terre natale. Les rochers gueules de chien se taisent. C'est une nuit d'encre. J'ai froid. Et personne pour m'accueillir. Les dieux m'auraient-ils trompé? Ah bah oui. Je suis Ulysse. Roi d'Ithaque, fils de Laërte et d'Anticlée. Je suis Ulysse, le roi des rusés.
roi d'Ithaque, 4 îles. Dolichion, Samé, Zakynthos et Ithaque. On ne manquait de rien. Des forêts profondes, des cochons gras, des chèvres, du vin, des bergers, des bergères. Un palais, avec femmes et enfants. La sérénité. Un peu d'ennui aussi. Mais qui ne s'ennuie pas? Rien ne nous préparait à la guerre, si ce n'est le serment. Le serment. Le serment. Le serment de... Non? Le serment de Tandar. Ah, le serment de Tandar. Oui. Tout ancien amoureux d'Hélène devra voler au secours du mari si celle-ci était enlevée. Et le mari, c'était Ménélas, le frère du Sérénissime, l'Atride en second. Je ne pensais plus à Hélène, un amour de jeunesse, j'avais refait ma vie. Mais les Atrides ont une mémoire colossale. J'ai bien essayé la folie, en attelant un cheval et un bœuf, en plantant des cailloux, ou du sel, je ne sais plus très bien. Mais ce traître de Palamède, maudit soit-il sur cette génération, a tout raconté. Alors pour ne pas perdre la face, j'ai dû me rallier à qui vous savez. Agamemnon. Une question d'honneur, en quelque sorte. Agamemnon, le premier des Atrides, c'est un peu le grand patron des Achéens. Mais un chat noir aussi, doué en affaires. Mais côté cœur, les Atrides, ce seraient plutôt les putrides. Atrides, putrides. Et qui plus est, idée Dieu. Ils ont pris comme prétexte l'enlèvement d'Hélène par Paris le Troyen. On ressortit un vieux serment d'adolescents que nous avions été très nombreux à faire. On sacrifiait au passage Iphigénie et quelques génisses blanches et nous ont embarqués dans une guerre de 10 ans. Mais derrière les cris du souverain cocu, les vraies raisons, je dirais même les seules valables. Non. Le fric. Dépouiller Troie. Imaginez Troie. La cité aux larges ruelles, aux murailles dignes des titans. Pergame, la prestigieuse, la bénie des dieux comme un immense coffre-fort débordant d'or et gardé par des illuminés. Je me suis dit, puisque j'y suis, autant en profiter. Et j'ai su gagner la confiance de tous. Thersites, un gueux enrôlé qui contestait la parole des rois, a tâté de mon sceptre. J'ai capturé l'espion d'Olion avec mon ami Diomède. Toujours avec le même, j'ai volé le Palladion, statue protectrice de Troie. J'ai accompagné Ménélas pour négocier le retour d'Hélène. En vain. Mais on m'a même appelé le roi sage. C'est dire. Comme le feu dévorant embrase des bois innombrables, au sommet d'un mont et au loin apparaît sa lumière. Ainsi qu'il marchait, l'éclat formidable du bronze resplendissait à travers l'éther jusqu'aux cimes célestes. Comme les peuples d'oiseaux, espèces nombreuses et volages, ou des oies, ou des grues, ou des cygnes au col qui s'étire. Dans la plaine d'Asias, le long des flots du Caïstre, vole de toutes parts d'une aile forte et joyeuse. Puis, cri ayant, se pose à terre et la plaine résonne. Ainsi, les peuples nombreux, quittant baraques et barques, se répandaient dans les prés scamandriens, et la terre,
retentissait bruyamment sous les pas des chevaux et des hommes. Notre armée ressemblait à ça, au début. Après, tout s'est compliqué. La faim, la soif, la lassitude, la routine des combats. Les Troyens résistaient et nous, on doutait. Et puis les dieux s'en sont mêlés. Ils trouvaient ça trop long, ennuyeux. Ça manquait de rythme, de haine, de teigne, de rage. Ils se sont mis à faire des paris. L'Olympe, le dernier tripot à la mode. Et Hector tua Patrocle, le seul amour d'Achille. Si tu touches à Patrocle, tu touches à Achille. Achille massacra Hector en riant comme un damné, traîna son corps mutilé autour de la cité. Ce jour-là, il m'a fait peur. Mais la démence a un prix. Et Paris, le pleutre, assassina Achille avec une flèche guidée par Apollon. Une vengeance sans visage, une vengeance de lâche. Les dieux dansaient la gigue et reniflaient comme des hyènes. Les cadavres s'amoncelaient. On faisait la queue chez Hadès et Charon se frottait les mains. Les assauts répétés, les duels infinis, les offensives, les contre-offensives, les sacrifices, ça ne servait à rien. À rien. La fin des matamores. Place à la ruse et à l'intelligence. Place à Ulysse l'inventif. Apprends-moi à tuer. Je t'apprendrai à jouir. Les Troyens étaient courageux, mais naïfs à faire peur. Pour le cheval, j'ai eu des doutes. Ils ne vont pas gober ça, c'est pas possible. Eh bien si. Ils ont pris le cheval en bois pourri et la cargaison avec. Ils l'ont fêté comme un cadeau venu des dieux. Se sont sous la mort, ont détruit leurs murailles, seuls. Cassandre, la folle des créneaux, avait vu venir le coup. Mais personne ne l'écoutait. Il voulait seulement croire, encore et encore. Apprends-moi à tuer, je t'apprendrai à jouir. Massacre, l'art de la mort. Des gosses égorgés, des femmes éventrées, des nourrissons fracassés contre les murs de la cité maudite, des vieillards mutilés, des prisonniers meurtris, une chaîne humaine de la souffrance, des clins, des cris, des larmes. La mère victoire. Les arbres étaient morts du sang reçu. Les feuilles épongeaient les fronts des cadavres empilés, enchevêtrés corps contre corps. La pourriture s'insinuait. Les bourreaux n'avaient pas de visage, mais des noms. Ulysse, Ajax, Diomède, Antiloque, Automédon, Agamemnon, Ménélas, Acamas, Thoas, Néoptolème, Épirus le fou. Mais à nous les richesses, à nous la bestialité, à nous la férocité, à nous Pergame, la putain d'Asie, à nous Troie, la cultivée, la raffinée. Pergame en ruine, on s'est partagé le butin, l'or, les bijoux, les meubles, les statues, les femmes, les pupères, garçons et filles, les chiens, les chats, les moutons, les cochons, tout ce qui peut être trimballé, exhibé, vendu, échangé, tout, même notre dignité. Pour me récompenser, j'ai reçu Écube la reine. Écube la chienne? Mais elle me faisait une peur terrible. Elle aboyait sans raison, elle retroussait les babines. Je l'ai abandonnée dans la forêt, la femme chienne, et je l'ai oubliée. Les dieux m'ont fait payer cher l'équidés fourrés. Surtout Poséidon, le seigneur des abysses, l'empereur des scènes mouvantes, des faux semblants. Lui, il m'a fatigué.
toujours pas âme qui vive. Je ne m'attendais pas à une fanfare, non, mais un peu d'empressement, de compassion, de joie discrète, quelques signes. Des petits rubans sur les pierres. Un chien qui traîne sur la grève. Des traces de feu. Quelques éclats de voix lointains. Le secret a dû être bien gardé pour me protéger. Oui, c'est sûrement ça. Attendre. Attendre une dernière fois. La patience est la vertu des grands hommes, et j'en suis un. J'entendais pas là qui arrive, qui s'arrête, qui reprenne, qui s'arrête de nouveau. Non, c'est le ressac ou le songe funeste. Je ne sais plus très bien. Le sommeil me fuit depuis si longtemps. Ce voyage de retour m'a renversé. Je suis Ulysse, roi d'Ithaque, fils de Laërte et d'Anticlée. Je suis Ulysse, le roi des voleurs. On m'appelle Odysseus. Je suis la sculpture déjantée d'un occupant absent. Viens, viens Ulysse, viens héros fameux, étoile de la Grèce, gloire des Achéens, arrête ton vaisseau pour savourer nos chants. Viens populaire Ulysse, oublié dans les harmonies célestes qui s'échappent de nos lèvres. Viens, viens, viens. Les sirènes, elles seules ont chanté mes louanges. Et les harmonies de ces mots de gloire m'ont poursuivi longtemps. J'ai regretté de n'avoir pas sombré là de toute éternité. Un héros fulgurant. Mordre l'écume, personne ne sait ce que c'est. Un retour d'exil, c'est une promesse, un espoir. Un rêve bariolé de tendresse matinale, de souvenirs mauvais qui s'effacent. De pas qui se glissent vers une vieillesse sereine. On a tous le droit au repos, même les héros au corps d'airain. Le désespoir n'appartient qu'aux autres. Notre départ. Le soleil était doux et Zéphyr faisait gonfler nos vieilles voiles qui parlaient d'avenir à faire éclater nos paupières. Mais le bleu de la mer cachait les sombres dessins de Poséidon. Ses mains lourdes et usées traçaient des flèches de cendre sur mon front. 1000 jetés, 1000 misères, 1000 jardins. Nul ne sait la quiétude à portée de songe. Il s'est déchaîné quand j'ai mutilé son fils. Polyphène le cyclope, Polyphène le cannibale, qui s'empiffrait des entrailles et du sang noir de ses victimes. L'océan avait changé de forme, une sombre colère d'ouragans, de tornades, des masses d'eau noires hystériques qui se jetaient sur nous comme des loups affamés. Va-t'en encore plus loin, plus personne ne t'attend. Tu n'es pas prévu dans le tableau, va-t'en. Lave la vie, la vraie vie, aux lèvres charnues, aux mains salies, aux yeux cernés, va-t'en.
t'attend encore plus loin. Les veines bleues n'ont plus de sang, les visages n'ont plus de nom, et mes compagnons, terrifiés, tombent dans la gueule de Scylla. Et les autres se noient dans les griffes de Charybde. Viens, Ulysse, viens, héros fameux. Nul encore n'a poussé plus loin sa coque noire. Avant d'avoir écouté des accords si touchants, il en repart heureux et comblé. Viens, Ulysse, nous connaissons tout de l'humain tourbillon. Viens, populaire Ulysse, t'oublier dans les harmonies célestes qui s'échappent de nos lèvres. Viens, viens, viens. La gloire, les louanges, des mots de rocaille qui ornent les tombes des vainqueurs et des vaincus. Mieux vaut se décharner le cœur et courir à perdre la haine, oublier l'âme noire qui revient comme un ressac. J'ai aimé Calypso. Les souvenirs d'étreintes achevées, les vœux d'un plaisir renouvelé, perdus dans des yeux de fièvre haletants, des silences, des déserts de pas claquant sur la pierre, des échardes rencontrées au hasard. Elles entrent dans les mains, les pieds, atteignent le cœur qui se dérobe au moment de l'aveu et repart, ballotté par les flots, comme des regrets accomplis. C'est un sentiment d'épure insouciante, un adieu en demi-larmes. Le temps s'écoule. À colmater les failles, à les rouler, les dérouler, les enrouler. En vain, les cheveux qui grisonnent, la vieillesse s'avance. 20 ans. Atteindre les souterrains de l'âme. Pénélope, assise au banquet, la tête penchée, le serment de l'attente. Achever ce qui doit être fait. Les cris de mes crimes s'étendent sur les plaines glacées, liquides. Pénélope, allongée sur le lit d'olivier, sculptée de mes mains, rongées de sel, aux ongles sales désormais. Atteindre les souterrains de l'âme. Le ciel et la mer, le feu et le sang. On en revient toujours là. Grignote la tête. Ça tape, ça vrille, ça bruisse. Ulysse, Ulysse le sans-terre, Ulysse le paria. C'est ce qui se dit derrière mon dos. Oh Dieu, que de mots inutiles. L'eau est si froide sur ces rochers noirs qui me brisent. Viens, Ulysse, viens, héros fameux, étoile de la Grèce, gloire des Achéens. Viens, Ulysse, nous connaissons tout de l'humain tourbillon. Viens, populaire Ulysse, viens, viens, viens.
légendaire, le mémorable, le triomphal. Admirez le roi des apatrides, le gueux aux sandales d'or. Faites retentir vos voix enivrantes quand il apparaît vêtu de haillons pouilleux, de parfums de saumure. Sa crinière se blanchit, et alors? Ses lèvres se craquellent, et alors? Ses mains tremblent, et alors? J'ai aimé Circé. Sa fragilité perdue, les sommeils de ses rêves, sa tendresse du chaos. Avenir sans issue, un piège à port. C'est ce que nous étions, sales, avides. Formuler le rien, c'est se pencher au-delà du monde. Et je n'ai rien formulé. Je me suis vautré dans le luxe du lugubre, sous un ciel de fureur funeste. J'ai tenté l'honneur de la débauche. Que viennent les temps obscènes des rires de glas. Que viennent les temps barbares des gestes du silence. On ne peut errer indéfiniment au gré de ses passions. On me l'a assez dit. Je suis pétri de cette terre coupable de m'avoir fait, pétri de ces serments à toujours, à jamais. Télémaque, ma trace, Télémaque, ma parcelle d'avenir. Ô dieux implacables, ô dieu, grignote la tête, ça tape, ça vrille, ça bruisse. Ulysse, le père sans fils, Ulysse le fils sans père, Ulysse le roi sans terre. Le sang avait coulé, les larmes étaient taries. Ithaque, à portée de voix, à portée d'espoir. Et là, une vague géante, et les Cimériens, et le royaume d'Hadès. J'ai assez attendu. Et ce ne sont pas les ténèbres qui vont me faire peur. Je n'ai pas fait ce chemin pour qu'on me traite comme un moins que rien. Plus bas que notre amour, il y avait le monde. Et juste au-dessus, les dieux. J'ai trop rêvé. Je ne sais plus très bien. Il faut y aller. Ils m'espèrent tous. Il faut y aller. Hadès. Le prix du retour. Hadès. Le soleil des morts. La nuit se dérobe.
Les nuages se fuient. Ciel mouvant, ciel de brume, fantasque. Je suis pétrifié dans une noirceur totale. Aucune issue. Le chagrin des retours. Cortège de cauchemars, de rencontres brutales. La souffrance dans l'absence. Seul lieu de survie. Une envie de finir ce que nul n'a commencé. Un art de rien. Dans la désolation, des tâtonnements centrés sur la douleur et la haine et la mort. Longs allers-retours sans escale. J'ai le poil qui se hérisse. Je traîne les pieds. Essaye de trouver un faux fuyant. Mais rien ne vient. Je suis glacé. Et c'est le prix de mon salut. Je m'enfonce dans un boyau étroit, luisant. Peuplé de formes nerveuses et bavardes. Des ombres prisonnières, souffrantes. Tantale, Sisyphe, les rebelles brisés. Aucune issue. Seulement le bruit obsédant des trois fleuves. Une rive sans étoiles, ouverte et ténébreuse. Caron et le péage. Tout se paye. Et la vie continue. Anticlé, ma mère, tout contre moi, comme une vague lasse. C'est un ciel de naufrage, une terre d'âmes errantes, prisonnières. C'est sur un rayon de vie que l'œil se sépare et plonge dans les entrailles obscures du désespoir. Elle ne sera plus jamais là. Hadès, la dernière fourberie. Hadès, le cynisme des puissants. Mes anciens compagnons sont tous là. Et mes anciennes victimes aussi. Achille règne sur les morts. Les privilèges se transmettent. Ajax aux 1000 lances. Agamemnon, l'assassin assassiné. Patrocle. Et tous les sans nom et sans grade. Toujours sans nom et sans grade. La vie est injuste. La mort est injuste. Tous les Troyens sont réveillés. Ils me sentent et me flairent. Priam, Hector, Astyanax, Paris, les yeux boueux, la haine aux lèvres.
Ils font des cercles, tentent d'entraîner les autres pour une dernière tuerie. Mais les ombres n'ont pas d'armes. Les ombres n'ont pas de sang. Les ombres n'ont pas de larmes. Je ne bouge pas. Je ne dis rien. Il n'existe pas. Des cohortes d'enfants squelettiques, en uniforme rayé et étoiles jaunes se pressent autour de moi. D'autres, les jambes amputées, ferment les yeux à jamais sur des terres arides, des déserts inconnus, des villes ravagées. Une odeur de cendres et de chair brûlée me submerge jusqu'à la nausée. Je ne bouge pas. Je ne dis rien. Ils ne m'appartiennent pas. Des femmes de toute race, les membres sectionnés, le sexe déchiré me supplie. Et les machettes s'abattent, s'abattent, s'abattent. Je ne bouge pas. Je ne dis rien. Je ne les connais pas. Hadès, le répertoire de la douleur. Hadès, l'avenir du meurtre. Hadès, le rêve de l'humanité. Et le flot grossit. Succession d'atomisés, d'égorgés, de gazés, d'éventrés, de torturés, de guillotinés, de fusillés. Les massacres encerclés, les mains de la terre se plongent dans le corps de l'ennemi, dans le corps de l'autre, le frère étranger, et ressortent, couvertes des caillots de la haine, du sang de la peur. Les nocturnes sourires carnassiers plongent en hurlant. Je ne bouge pas. Je ne dis rien. Je m'absente. Je t'écoute, mortel qui ose défier le repos éternel. Ton odeur est déjà une insulte. Regarde ton œuvre, toute ton œuvre. Je ne revendique que les Troyens. Mais les autres sont à toi aussi, victimes de tous les Ulysses, passés et futurs. Tu as obéi aux ordres. C'est bien cela, tu n'avais pas le choix. Tu n'es responsable de rien. C'est bien cela. Réponds, c'est bien cela. Monseigneur, monsieur, je ne sais comment vous appeler. Hadès suffit. Hadès. Vos frères Zeus et Poséidon me poursuivent de leurs courroux implacables. Mais dans l'affaire de Troie, je n'étais pas seule. J'ai eu l'idée du cheval, mais il fallait en finir et nous avons vaincu. Oui, je n'ai fait que mon devoir. C'est ce que vous m'avez appris, à travers mes prières, mes sacrifices. Les Troyens auraient fait la même chose. Mais vous, c'est vous qui avez récolté la mise. Vous devriez m'être reconnaissant. Je ne demande pas grand-chose. Seulement revoir Ithaque et mon épouse et mon fils. Athéna, la seule à me soutenir dans cette épreuve, m'a promis un massacre des prétendants pour laver mon honneur bafoué. Un dernier pour ton bénéfice. Une dernière offrande pour une vieillesse sereine et pour oublier. Simplement. On te ferait croire n'importe quoi. Une dernière question. Qu'est-ce qui distingue l'homme des dieux? L'aveuglement de croire en vous? Tu es malin, Odysseus. Très malin. Trop malin. Hier te fera pleurer à ne plus avoir de larmes, mais on ne peut mettre l'oubli dans les pluies d'oubli. Retourne donc à ton drame.
Où sont mes compagnons maintenant? Je les ai perdus au fil du voyage, je ne me souviens plus ni quand, ni comment. Ceux qui m'ont aimé se sont enfuis. Ceux qui pourraient m'aimer m'ignorent. Ne reste que les fients des oiseaux morts. Je suis seul désormais. Dans cette nuit sans lune, sans étoiles, la mer s'est figée. Je suis arrivé. Mais tout n'est que ruine et désolation. Je suis Ulysse, fils de Laërte et d'Anticlée, roi d'Ithaque. Ithaque l'a dévasté. Athéna! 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 Tu m'avais promis un bal des prétendants comme un jeu de fléchettes et une Pénélope énamourée. Je t'ai cru. Mais la fête a eu lieu et tout le monde est parti. Je comprends maintenant les derniers mots d'Hadès. Je suis Ulysse, fils de Laërte et d'Anticlée, roi d'Ithaque. Je suis le roi du futile, de l'inconsistant, de l'insignifiant. Je suis le roi de l'inutile. Je suis le roi du néant. J'invente les dialogues de l'exil. Je me promène de terre gelée en lac glacé. Je suis l'univers que les rêves n'effleurent plus. Je sais le sang de la vie qui voudrait reprendre son cours interrompu. Je suis fatigué de ces guerres, de ces morts qui jonchent mes pas. Ah, au moins une fois, trouver le repos. Une seule fois. J'ai entendu des mots sans suite. J'ai regardé les gesticulations d'humains au bord du gouffre, la gerbe au bord des lèvres. Je me suis perdu dans des endroits sombres, vides et puants comme la mort. Le temps n'a plus d'espace. J'ai cru qu'il fallait expier la chaleur de mon corps, expier de pisser, de chier, de bouffer, de bander, expier. Je suis la solitude. Je suis l'avant et l'après. Mon voyage, un retour de cachot, traversé de mémoires amovibles. Tous les océans renferment leurs marins perdus.
Il faudrait creuser la terre, la retourner, voir sous la croûte, s'enfoncer les mains dans le crâne, attraper ces syllabes qui n'arrêtent pas d'espérer l'éternité. Je suis Ulysse, fils de Laërte et d'Anticlée, roi d'Ithaque. Je suis Odysseus. Mon père et ma mère m'ont appris à honorer les dieux, à leur sacrifier moutons et autres bêtes, à me soumettre à leurs désirs, à leurs caprices, pour être un homme bien, un homme de bien. J'ai cru longtemps à nos créateurs. Pauvre imbécile. Je les ai vus à l'œuvre. Ils ont changé de nom. Mais leur credo est toujours le même. Mort, muerte, des, tot. Mort, muerte, des, tot. Mort, muerte, des, tot. Mort, muerte, des, tot. Leur religion, des systèmes d'oppression. Leurs prêtres, des assassins patentés. En fait, je n'ai rien vu qui vaille la peine d'être adoré. Leurs cœurs sont froids comme les ruines de ce palais, froids comme ces tombes. Ils ne sont que mensonges. Femme, fils, tout le monde est parti. Ne reste que le vent aigre sur les rochers d'Ithaque. Personne n'a attendu Ulysse l'inventif. Mes exploits ne sont que des mots sortis d'un cerveau malade. Je suis Ulysse, fils du viol d'Anticlée par Sisyphe. Je suis l'homme sans père. Je suis le roi bâtard. J'ai parcouru les mers pour croire à l'amour. J'ai plongé mon glaive dans des corps innocents, encore et encore. J'ai tué et violé en toute conscience pour être comme les autres. J'étais poussé par ces pensées funestes, conduit par les dieux dégoulinants de vices, voyeurs infâmes de leurs désirs pervers. Ils sont le miroir de notre lâcheté, notre peur de vivre et de mourir. Je l'ai compris en brisant mon glaive
sur ce tas de pierres, inutiles et abjectes. Le soleil se lèvera sur Ithaque la Blanche et il sera chaud. Je renie en cette nuit les Laërtes, les Anticlées, les Pénélopes, les Circé, les Calypso, les Télémaques, les Athéna, les Zeus, les Poséidons, les Hadès et tous ceux qui suivront avec d'autres noms. Je suis Ulysse, l'homme sans passé et sans avenir. Je suis l'Ulysse des vengeances souterraines. Je suis l'Ulysse, indomptable et libre. Je suis l'Ulysse, rebelle sombre, la plainte des morts et les cris des vivants. Je suis le fils du rien et celui du tout, le roi de la douleur et de l'espoir. Je suis l'Ulysse.